Ar hyn o bryd, ni'n edrych ar yr hosglwm arbennig ar gyfer yr ebolion ebolesu neu adferch blwydd o'd, gyda'r adran ec. Ie, o dan Stuart Morgan, a mae'r dewis wrth gwrs rhwng yr ebol gorau, a hynny oedd Glynwyn Austin Powers a'r eboles orau, Copperthorne, Glitz and Glamour. Os da ti dyligad ar un ohonyn nhw? Mae ar y spot nawr. A wrth gwrs mae'n ambell i ail wobr yn gallu cystadlu fyd. Yr ebol I fi, fi'n credu, ar un coch yn y pellter. Diolch i ni gael gweld I le I ffyrhet. Ar rhywbeth bach coch yn y pellter. Ydy fe wedi dewis? Na'r enillydd, mi'n credu. Oedd dipyn o dasgu I gael na. Odi, mae'n disgwyl fel yr enillydd yw wrth gwrs Kelly Gibbons. A'r ceffil yn cael yr ebol gorau flwyddyn hyn yn cael ei drafod gyda I gŵr Scott Gibbons, Glynwyn Austin Powers. Hwn wedi cael ei fagu wrth Glebdale Ding Dong ac allan o Glynwyn Annie Power. Glebdale Ding Dong wrth gwrs yn farch. Fe fagodd Kitty Bodley. Mae'r teulu yn y cylch hyn heddi yn anferth yn newi I magodd tad yr ebol sydd wedi ennill y wobr hyn. A Kitty sydd yn beirniadu yr adran A. Ie. A ni gweld tipyn o nifed rhwng John Kirk a mae pawb yn cadw yn y teulu heddi, yn dyn nhw? Ond yn yr adran wahanol. A dyna pryd ti'n gweld yr berthynas mewn ffordd yn dyfer rhwng y gwahanol brydfeidd. Odi. Maen nhw'n agos, ond ar y diwrnod heddi mae digon pell ac ystadlu yn y fe. Ac yn East Pencampwriaeth wrth gwrs i'r teuluodd Charman a Fuller, Copperthorne, Glitz and Glamour, y gorau o'r ebolesu blwydd yn yr adran C. Stuart Morgan wedi penderfynu digon cloi fyna, wedyn ni. A rhaid cofio, mae wedi cael golwg manwl iawn ar bob un ohono rei. Odi. O flan llaw yn dywe yn y dosbarthiadau. Odi. A dyma ni felly, in the section C range. Special 54 the best. Felly dyma ni llongyfarchiadau mawr iawn I Glynwyn Austin Powers yn ennill yr hosglwm arbennig yn adran yr ebolion, yr ebolesu gyda'r adran ec. Diwrnod i'w gofio'n sicr i'r teulu. Property of Kelly Gibbons and shown here today by Scott Gibbons.